Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo Karlitang Khorsing Bey Memorial Children Park along Greater Dongkamukam Youth atum pen chepatirpi ponsi klimsomar atum aphan kekan kachepate kepaduk pon. Kedamtang Matijong niphai 22 ajo porphai 6 pen Greater Dongkamukam Youth atum pen bangso ajai me kepaduk pon along aluhi aman pen kachetongdun Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, Ward Commissioner Jitu Terang atum pen kedanglok bangso ajai me along kangkrung kangsai do-an atum chetongdunsi mesen pen kekan kachepate paduk ponlo. Klimsomar atum pen labangso kekan kachepate pon along Greater Dongkamukam Youth atum pen kehai atum aphan mesen anong-e trophy lapen tangka pi pajir pon. Halapu aluhi aman pen kachetongdun LAMPS a-chairman Mongol Bey pen tame bangso amei kepaman pon Greater Dongkamukam Youth atum aphan kachoro pajir pon. Athema klimsomar atum aphan lapuson kemesen akam anat kangthur pon thek apot pherangke athengno along pen Greater Dongkamukam Youth atum aphan kachoro lamthe pajir pon. Athema non ahut adin akai lake sonni akai lo ilitum. Eson abangke kachedan mate competitive akai lo, eson abangke labangke ilitum kaike sitame chini nang lake digital world pulo. Non adin akai ahut abangke digital world lo. Lasi laso digital world pen la competitive laso world along Dongkamukam along ta ame keprang mate kangthur pon labangke ning arongpik lapen ephrang kevangji sitame alanglitum aphan jakong horang pidun pen lapuson thakthak pini ke kekansi chepate pulo kaprek kaprek kelun arjan kihi pen chenglok ilitum khela dula sitame kapachingthur ponji aphan neli alanglitum aphan choningri lo lapen Greater Dongkamukam Youth atum tame bangso amei kepaman pon aputhak lapen bangso kekan kachepate pon along komat mat atumsi kehai pon ma pherangke athengno nangkepachinidun alamthe le non ilitum arju pon sinang. Paman pon ala lapulo, ilitum chesik pon lake Christmas, free Christmas aputhak si nelitum laso competition kebi pon. Pini labangso competition kebi pon along bang ko-an bang amumar atumsi chepate ponlo? Pini chepate lake bang 25. Bang 25 di. Labangso angbong pen kehai atum ma malo than-ikji ma? Ke aphrangsi kehai si nong emen ke lake Ed Ronghangpi, lapen Simbi Rongpharpi, lapen Mirso Beypi. Sa nanglitum kevangjilang arni aningkan angbong sitame nangtum prekjam lapuson amei kapaman ponji aphan pini akemang dolang ma? Dolang, nelitum non kevang chulang puthot la ningkan kimi nanglutang lote belek a program kebi pon aphan itum chesik pon sudo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.